Post kvarjara studado en Pekino, sun li aniĝis al la Ĉina Esperanto-Ligo. Kaj ĝis nun li jam laboris 2 jaroj. Ĉiufoje, kiam sun li en vagonaro hejmen revenas, li trovas, ke la pejzaĝoj ekster fenestro iom malsamas kiel andave. Sed pensante pri baldaŭa reunuiĝo kun gepatroj, li ne povas turni sian atenton al eksteraj vidindaĵoj, eĉ se ili varius en ĉiu sekundo. Post diplomiĝo ne estas tiel multe da tempo reveni hejmen. Kvankam la tempo pli valoras, mi emas preni vagonaron same kiel antaŭe. La vidaĵoj mezuras la distancon hejmen, kaj pro tio la hejmsopiro pli forte brulas. Malbonŝance estas, ke ĉifoje ŝi estas malsana. Restigante ŝin for en Pekino, mi ĉiam sentas min maltrankvila. Bora junulo, kiu dak post dake maduriĝas en la loko for de sia hejmo, eĉ se ĉiufoje en la sama vagono, kiam li hejme revenos, ne povus akompani lin la simpla ĝojo same kiel antaŭe. Ju pli proksima al la hejmo, des pli malproksima de la hejmo. La problemo ŝajnas nekunordigebla, sed aliflanke la junulon instigas. Por tiu stacio, la lokomotivo neniam laciĝas, kaj por tiu stacio en kontraŭa direkto ĝi ĉiam strebas. Fakte, en la vagono mi estas neniam unu sola, ĝuste en akompano de diferencaj sopiroj, la veturrondoj en kaj elvagoniĝas. Laŭ mi, en la vojaĝo, la vagonaro variigas miajn sentimentojn en cikloj. La variado ŝajnas senfina kaj neakordigebla, sed ĝi neniam min ofendis. Mi ofte pensas, kion mi povas fari por mia futuro, kaj kion mi povas fari por miaj afekcioj disse en tu lokoj. Same kiel la sono pro regula cikliĝo de ĝiaj radoj, nek vante, nek hezite, nek humilige, nek arogante, ĝi tenas sian ritmon. Dume, en la mallongtempa interrompado, elverŝis normalaj homaj sentoj. The 梦里，我的心里，我的歌声。